Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Raffi Saputra dari jurusan Teknik Elektronika kelas A dengan NIM 200205602004. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang simulasi rangkaian sensor red switch. Yang pertama-tama yaitu saya akan membacakan tentang prinsip kerja dari sensor red switch. Red switch atau sensor magnet berfungsi untuk mendeteksi gerakan dari penggerak silinder naik, turun atau maju dan mundur. Cara kerja dari sensor ini adalah ketika ada medan magnet mengenai bagian depan sensor, maka sensor akan bekerja sehingga menghubungkan kontaknya. Medan magnet ini terdapat dari bagian dalam silinder sebelah atas dan bawah. Kemudian posisi sensor menempel dengan badan silinder pada saat silinder bergerak naik atau turun, maka akan ada medan magnet yang mengenai red switch. Selanjutnya saya akan memperlihatkan atau menjelaskan cara simulasi rangkaian sensor red switch. Yang pertama yaitu kita kumpulkan semua komponen-komponen yang kita butuhkan. Arduino Uno, kemudian magnetic red switch, kemudian LED atau lampu. Yang saya pakai itu lampu hijau. Di sini saya memakai dua lampu, yaitu lampu hijau dan lampu merah. Dan setelah itu kita mengambil resistor. Di sini saya memakai 3 resistor. Kemudian kita mengambil logis edge. Setelah itu kita mengambil power dan juga ground. Di sini saya memakai 3 ground. Setelah semuanya terkumpul, kemudian kita hubungkan satu persatu. Yang pertama yaitu kita hubungkan pada pin 6, lalu ground kita hubungkan ke resistor yang ketiga, dan kita hubungkan ke ground. Lalu posisi kita hubungkan ke power. Selanjutnya resistor yang kedua kita hubungkan ke ground dan kita hubungkan ke LED red. Lalu LED red kita hubungkan ke pin 8. Selanjutnya resistor yang pertama kita hubungkan ke ground dan kita hubungkan ke LED green. Lalu LED green kita hubungkan ke
kita hubungkan ke pin 10. Setelah itu test pin kita hubungkan ke logistage. Setelah semuanya kita hubungkan, kita masukkan kode programnya. Kita mengambil kode program pada modul. Kita mengcopy semua. Setelah mengcopy semuanya, lalu kita compile. Saya akan menjelaskan sedikit tentang kode program sensor red switch. Pertama yaitu in LED open yaitu pin 8, in LED close yaitu pin 10, in switch red yaitu pin 6. Kemudian setup pin mode LED open yaitu output, LED close yaitu output, switch red yaitu input. Kemudian serial biginnya bernilai 9600. Kemudian loopnya if digital rate yaitu switch rate sama dengan high, digital rate-nya yaitu LED open sama dengan low, digital rate-nya LED close sama dengan high. Kemudian serial print in-nya yaitu your door is closed. Kemudian else digital rate-nya yaitu LED open sama dengan high, digital rate-nya yaitu LED close sama dengan low. Kemudian serial print in-nya yaitu your door is open. Delay 1. Kemudian setelah kita mengcompile dan complete, kita mengcopy file elf-nya. Setelah kita copy, kita masukkan ke dalam Arduino. Setelah itu sensor red switch yang kita ambil yaitu file hex-nya yang terdapat pada local disk C, kemudian program file, lalu lab center, kemudian Proteus, data, library. Setelah semua sudah kita masukkan dan hubungkan, kemudian kita mencoba menjalankan simulasi. Ya, di sini dapat kita lihat pada saat input bernilai 0, maka lampu yang menyala yaitu lampu merah atau lampu yang kedua. Mengapa demikian? Karena lampu merah merupakan LED open yang terhubung pada pin 8. Dan apabila kita tekan atau beri input 1, maka yang menyala yaitu LED green atau lampu hijau dan lampu merah menyala dan lampu merah mati. Mengapa demikian lampu hijau menyala atau lampu yang pertama? Yaitu karena ini merupakan LED close yang terhubung dalam pin 10. Ya, cukup sekian penjelasan saya tentang simulasi rangkaian sensor red switch. Apabila ada kekurangan mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.